Komisaun C Parlamentu Nasionál rekoñese kompañia internasionál sira balun kaer projetu la'o demora. Tersa-feira ne'e, Prezidente Komisaun E ne'ebé trata asuntu infraestrutura, Deputadu Marcos Xavier hateten, kompañia internasionál sira kaer projetu manán osan boot, maibé implementasaun ho pursentu ki'ik. Tanba ne'e, nia husu ba Ministériu Obras Públikas ho Ajénsia Dezenvolvimentu Nasionál presiza akompaña nafatin sira hodi aselera obra ne'ebé sira halo. Sin, liuliu kompañia internasionál sira manán tiha obra ne'e boot, eh? Manán tiha obra ne'e boot. Ha'u fó ezemplu de'it, hanesan iha Maliana Vila. Estrada ne'e kleur. Tinan ida ho balu ona. Kompañia ne'e, ita la seidauk haree ninia progresu ne'e foin mak 13%. Ne'e katak uitoan. Maibé husu ba, rekomenda ba Obras Públikas, no mós ADN para akompaña nafatin sira para oinsá aselera obra sira. Nia la'o lentu ne'e tanba saida prejudika iha? Iha mós fiskalizasaun husi komisaun ne'e rasik ba. Ami bá haree tiha ona komisaun E iha dezembru. Iha dezembru ami bá haree ona fiskaliza estrada iha Maliana laran. Momentu ami bá ne'e foin maka 3%. Agora sa'e ba 13%. Ne'e katak obra ne'e la'o lentu. Ita husu ba kompañia ne'e, kompañia iha, ha'u la hatene, nia iha ekipamentu, iha finanseiru ka lae. Kompañia internasionál. Kompañia internasionál. Se kompañia internasionál nia kaer lentu, sá tan kompañia lokál, eh? Loos ka lae? Kompañia internasionál, nia mai kompete iha ita-nia rai, nia manán obra boot. Hah? Jadi, ami sei tempu badak, ami sei bá halo fiskalizasaun iha estrada munisípiu Bobonaro. Aleinde ne'e, nia mós observa trosu iha Gleno ba Ermera Letefoho to'o Bobonaro nafatin ho kondisaun aat, enkuantu estrada sira-ne'e tama hotu ona iha planu atu halo tenderizasaun. Nota katak ita-nia estrada barak mak sei aat. Liuliu ita haree trosu iha Ermera, husi Gleno ba Ermera, ba Letefoho, sai to'o Atsabe, ba to'o Bobonaro, estrada aat. Maibé estrada sira tama ona iha planu, agora prosesu hela, dezeñu no bikin mós prontu hotu ona, hein atu halo ona tenderizasaun. Ha'u fiar katak iha tinan ida-ne'e obra sira-ne'e bele la'o. Aleinde estrada Ermera, iha mós estrada seluk ne'ebé? Sin, estrada ne'ebé tama hanesan Maliana nian, trosu ida husi Batugade mai Balibo. Ne'e agora iha tender ona, ha? Tenderizasaun hela, la'o hela. Ita hein bainhira sé kompañia sé mak atu manán, kompañia internasionál ka ou kompañia nasionál, ne'e ita haree de'it sé mak manán obra sira-ne'e. Tanba tenderizasaun agora ne'ebé mai iha SENAA ne'e 20 projetu. Se 20 projetu ne'e la'o hotu, ita hotu haree katak, oh, estrada ne'e balun book daudaun ona. Maibé ne'e, tanba prosesu ne'e tenke tuir nia dalan. Loos ka lae? Tenke tuir nia dalan, la'o tuir nia neineik, mais beibeik. Kona-ba atu hadi'a estrada sira, iha tinan ne'e, governu haree uluk estrada iha kapitál munisípiu, depois mak bele tama to'o suku, neineik maibé beibeik. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.